Oh, igama lakhe nguSis Nomqalana, intombazane yasemdumazulu eNgqeleni kweli phondo leMpuma Kapa. Utsho kwakathathu zisuka wathi, I am a certified Gowist. 1. I am a certified Gowist. 2. I am a certified Gowist. 3. Uthi uBig Show undibonise iFlames. Sambuza uba ngubani loo mntu. Wathi bengonye ubhuti bengncuma naye sandisizawufumana iklatsh. Ndathi ke mna ke kofuneka akhethe. Uye wakhetha laa ntombazane eziqhitsi. Ndimcapukele ugirl son kona uyawuthi into yakhe. Ndathi ngubani igama lakhe? Wathi ungu-Indiphile. Ndakandinika ifoti yakhe ndimbone ugirl, mhlawumbi ngumntu endimaziyo. Ndathi asikandamali mntana ufunda phaa efort edikeni wenza i-agriculture, uyawuthi into yakho. Mhle lo mntana yakho ogqitha sana, ingathi ngonyusa ikawusi. Wathi Nomqalana ndiqonda uthetha nam bhuti. Ndathi andithethi nawe Nomqalana sana, ungandirhwangxuli sisi. Hayi kodwa sana, sanje ushiyiwe ngokusana lilonke ngamanzi la ubuhleli kuyawuthi into yakho. Wathi bhuti apho ufuna uni-interviewa kwenzela ndilumkise abantu ngomjolo. Ndathi ke mna ke umntu asekhaya wathi ke ngoku kodwa Big Show yindoda lapha emdumazulu eNgqeleni kweli phondo leMpuma Kapa, uthenjwe kakhulu ngabantu. Utata wakhe kuthiwa yenguceba kwalapha kwindawo yasemdumazulu kwiminyaka nje ephelileyo esingafuni ukuyikhankanya thina apha eCNBC. Uneminyaka engama-29 ubudala. Sele esaziwa nakwezinye ilali eziwalapha kwindawo yaseNgqeleni, akadingi kwaziswa sefika endaweni bayamazi uba nankuya uBig Show engena. Sambuza, lo mfana unxiba nesinqeni? Ngumfana omkhulu senjela unguBig Show, kwenzeka ntoni ngaye? Bathi abantu hayi bo, uBig Show unxiba usize 30 apha esinqeni. Sathi ke ngokutheni nguBig Show nje? Kodwa apho afika khona kufuneka kubonakale. Uba mhlawumbi uyasela, itafile iba mnyama ngenxa kaBig Show. Uba mhlawumbi kukho ibhola, ipavu iba nguBig Show. Njalo njalo. Lo mntana uthi hayi ndifind awuthile sana bengazi uba kwiklatsh sana ke kukhutshwe i-main chick because ndathi umenze ntoni uBig Show wena? Wathi andamrhwangxula lo sandamthukwa waphambana. Ndaqoqa Big Show khetha ogqiba wakhetha laa mntana. Ndathi indoda ayithukwa sisi. Xa ufuna ukuhlala emjolweni okanye emtshatweni, indoda ungaze uyithuke nangemini enye, yibize ngeziduko zayo, iya kumatha loo ndoda leyo. Kwiindawo ze-CNBC kuChannel 841 ndingu-Enzokuhle Quza Ledindala, ndilapha emdumazulu kwindawo yaseNgqeleni kweli phondo leMpuma Kapa ndizoku-understanda uSinomqalana noBig Show. Can we say whatever we have left? Nobody ever told me how love could be this hard. Oh, nobody ever showed me that I could break your heart. I still remember saying that this